some hundreds of years ago, the straw mat and the pillow were not the only treasures they brought here with them. Traditions, cultural heritage, and systems of faith carried from China by ship continue to influence Thai society to this very day. On the 240th anniversary of Ratanakosin, our Spirit of Asia team explores the expressions of faith that weave together Bangkok's Chinese communities. The clearest manifestations of their faith are the images of their deities. We are introduced to the gods of Taoism, a faith brought to Thailand by the Chinese settlers. Here in Bangkok, the city of angels, during a time when the negative aspects of the busy lifestyle dominate people on a daily basis, who are these gods that are held high in the hearts of the faithful? Perhaps these gods inspire discovery of peaceful corners, where even for some moments, rest and relaxation can be found amidst these stressful times that we are currently living in. Faith across the seas. For those who arrived here to begin new lives far away from home, their faith would have kept them bravely fighting on through any and all struggles and hardships. Apart from serving as small-scale community centers, shrines allowed Chinese settlers to feel that their motherland wasn't so far away after all. Just for some precious moments, they could forget about the physical distance. Ajahn Chalern Tan Mahapran, an expert in Chinese studies, tells us about the early waves of Chinese settlers in Thailand. ถ้าเป็นในสมัยของพระเจ้าตากนะกรุงธนบุรีเนี่ยคนจีนจะอยู่นอกกำแพงพระนครคือบริเวณที่เป็นที่ตั้งของวัดพระแก้วพอรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยเปลี่ยนที่ตั้งราชธานีใหม่ก็โปรดคนจีนให้มาอยู่ทางฝั่งเยาวราชเดี๋ยวนี้ก็หมายความว่าโปรดให้มาอยู่ครองวัดสามปื้มกับวัดสำเพ็งวัดสามปื้มคือวัดจักรวรรดิวัดสำเพ็งก็คือวัดปทุมคงคาเวลานี้นะแล้วสมัยก่อนก็ยังเป็นดินเลนดินโทรมนะแม้กระทั่งเราดูในหนังสือจดหมายเหตุเก่าๆเนี่ยจะพบว่าเยาวราชสมัยก่อนเนี่ยในรัชกาลที่5ยังเป็นที่เลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดนะพอรัชกาลที่5มาสร้างถนนเยาวราชเสร็จแล้วเนี่ยคนจีนเริ่มจะมีการตื่นตัวอะไรต่ออะไรเยอะๆพูดถึงเยาวราชนะฮะพอสร้างเสร็จเนี่ยคนแต้จิ๋วมาเยอะเลยอย่างกลุ่มแรกเนี่ยที่เราพูดถึงก็กลุ่มฮกเกี้ยนพวกนี้มาจากเมืองจีนมามาเมืองไทยนี่เสียงลี้ห่อแล้วคืออย่างน้อยมีงานทำมีการสร้างวังมีการสร้างบ้านเขาพวกนี้ไม่ตกงานแล้ว A large shrine called Josu Gong in Talat Noi is a community center of faith for the devoted Hokkien followers. จะสังเกตดูว่าป้ายโจตุกงเนี่ยจะมีชื่อกำกับว่าเป็นวัดตุงเฮงยี่เนื่องจากในสมัยก่อนเนี่ยศาลเจ้ากับวัดไม่ได้แตกต่างกันเลยถ้าวัดต้องมีพระสงฆ์อยู่ถ้าตราบใดเมืองจีนเกิดกรียุคสงครามพระก็ศึกไปช่วยชาติทางนี้ก็ไม่มีก็เลยกลายเป็นศาลเจ้าไปนะแล้วตรงนี้จะแปลกอย่างหนึ่งมีทั้งศาลเจ้ามีทั้งวัดมีทั้งโรงเจอะไร3-in-1อยู่ในที่นี้นะฮะองค์เชงจุ้ยโจซือหรือว่าโจซือกงเนี่ยท่านมีความเชี่ยวชาญในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บดังนั้นคนจีนเนี่ยสมัยก่อนไม่มีโรงพยาบาลเจ็บป่วย
หรืออะไรเนี่ยต้องอ้อนวอนกับท่านแล้วมาขอยานะฮะแต่สังเกตว่าองค์เชงจื้อโจซือเนี่ยรูปร่างท่านจะสีดำตามประวัติเนี่ยท่านจะเป็นคนที่ทดลองยาทุกชนิดนะฮะที่จะรักษาโรคโดยมีพิษไม่มีพิษเนี่ยท่านจะกินลงไปหมดนะฮะในที่สุดตัวท่านก็เลยเป็นสีดำออกมาให้เห็น The offerings presented at Josu Gong Shrine include lions made of beans, as well as pagodas made of sugar or oranges. They don't appear to be so different from the offerings we see in other Chinese shrines. The only difference is the mantuao, which are Chinese steam buns. The soft buns we see here are shaped like turtles. การถวายเต่าเนี่ยก็จะมีในช่วงวันหวนเสี่ยวหรือว่าเป็นวันเพ็ญ15 ค่ำแรกของปีเต่าเนี่ยถือเป็นหนึ่งในสัตว์สิริมงคลของคนจีนเพราะเต่ามีสุขภาพยืนยาวเต่าเนี่ยแม้จะช้าแต่ว่ามั่นคง Hokkien settlers opened avenues for those who came afterwards to make their way forward with greater ease. Other groups of Chinese then arrived to seek out ways and means of livelihood in Thailand as well. But before touching upon the deities revered by the deities, considered to be a majority group of Chinese in Thailand, we visit with the last group of Chinese who arrived on these shores. พวกที่มาหลังสุดก็คือพวกไหหลำพวกนี้มาปุ๊บเนี่ยประชากรแน่นแล้วพวกนี้ไปไหนไปรับใช้พวกฝรั่งตามโรงแรมตามอะไรพอฝรั่งเนี่ยสมัยก่อนฝรั่งมาเนี่ยเขาไม่ได้มากันเยอะแยะเนี่ยเขามาแต่เครื่องมือเครื่องไม้แรงงานมาจ้างคนไทยเนี่ยคนจีนไม่จ้างก็มีพวกไหหลำเนี่ยไหหลำมาถึงงานอื่นไม่มีก็ไปรับใช้พวกฝรั่งตามโรงแรมดังนั้นพวกฝรั่งกลับไปเนี่ยอาชีพที่ตกค้างที่ทำให้อยู่ได้ก็คือไหหลำพวกนี้ทำร้านอาหารเป็นภัตตาคารขายข้าวมันไก่อะไรพวกนี้พวกไหหลำทำแล้วอีกประการหนึ่งพวกไหหลำนี่เก่งทางช่างไม้ถ้าไปแถบนครสวรรค์เนี่ยไหหลำจะเยอะนะหรือว่าทางแถบกรุงเทพก็จะมีว่าบางโพหรือว่าตะเกดทำช่างไม้เยอะ We arrive at Tai Hua Shrine, which hosts an image of the goddess Tai Hua Dang Nian. Today, a ceremony is being conducted on the occasion of an important festival. วันนี้เรามีพิธีที่เรียกว่าพิธีเปิดไฟปฐมฤกษ์ของเทศกาลตรุษจีนนะครับชาวจีนไหหลำนะครับจะมีการฉลองเทศกาลตรุษจีนตั้งแต่วันที่ 1 เดือน 1 ของปฏิทินจันทรคติจีนนะครับไปจนถึงวันที่ 15 เดือน 1 นะครับซึ่งตรงกับเทศกาลหยวนเซียวนะครับหรือว่าชาวจีนไหหลำเรียกว่าเทศกาลหยวนเตียวเทศกาลหยวนเตียวครับเป็นเทศกาลที่ชาวจีนไหหลำนะครับให้ความสำคัญเทียบเท่าเทศกาลตรุษจีนนะครับบางท่านเนี่ยเรียกว่าเทศกาลตรุษจีนเล็กด้วยซ้ำนะครับเพราะมีการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่เหมือนกับเทศกาลตรุษจีนเลยครับผมชาวไหหลำเราเนี่ยเมื่อมันกระจัดกระจายก็มีความคิดของท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งในอดีตนะอยากจะรวบรวมชาวไหหลำของเราให้เป็นปึกแผ่นขึ้นนะฮะแต่นี้การที่เราจะรวบรวมเข้ามาเนี่ยมันค่อนข้างลำบากในอดีตเนี่ยจะมาเจอกันเนี่ยเนื่องจากทุกคนเนี่ยมาเพื่อทำงานแล้วก็หาเงินเพื่อส่งกลับไปยังบ้านเกิดเมืองนอนของเราก็ไม่ค่อยมีเวลาทีนี้โดยกุศโลบายเนี่ยของทางผู้ใหญ่ก็ว่าจะเจอกันเช้าแน่นอนจะเจอกันเนี่ยที่ร้านกาแฟเขาเรียกว่าภาษาจีนไหหลำเขาเรียกโกบีเดียมนะฮะเช้าก่อนไปทำงานก็จะมีการดื่มกาแฟโบราณที่เดี๋ยวนี้ขายกันใส่นมข้นใส่อะไรนะฮะพอจากตรงนั้นมันก็จะเจอกันแค่ช่วงเช้าหลังจากทานอาหารรับกาแฟไข่ลวกอะไรกันทุกคนก็จัดจ่ายไปทำงานทีนี้เขาก็ต้องมีความต้องการอยากจะให้ชาวไหหลำเนี่ยมารวมกันก็มีความคิดที่จะสร้างศาลเจ้าขึ้นเพื่อให้เกิดเป็นที่พึ่งทางใจของชาวไหหลำเรา
Sitipon Hanyanan, Secretary General of the Hainanese Association of Thailand, tells us that the shrine of the goddess Taiwa is one of 3 shrines that serve as community centers of faith for Hainanese people in Bangkok. The other 2 Hainanese shrines are the shrine of the goddess Tub Tim and Gio Ang Bio at the end of the Taksin Bridge. According to the legend of Taiwa, the goddess fell in love with a poor sage. Their love came to an end because the sage finally knew her status as a deity, but they once loved and lived happily together. For this reason, people more often come to this shrine and make a wish related to their love lives. On the other hand, there are some who come to the shrine for physical health purposes, as there is also a myth mentioning that the goddess could heal the sick villagers around there. Ponpa Pope Sitipon, a board member of the Hainanese Association of Thailand, is another Hainanese descendant who is involved in the activities organized by the association. In this day and age, it's not common to see a young person who has such a strong faith in the gods of their ancestors. Pon informs us of the chronology of procedures for today's ceremony. At the very beginning, rites of worship are conducted for the earth deity and guardian spirits at the front of the shrine. The Hainanese are well known for their attention to detail when it comes to external beauty and clean appearances. They wash their faces before participating in the rituals and dress according to their assigned roles. For example, the head of the ceremony wears a hat and clothes made of silk to reflect the ancient Chinese philosophy concerning rank and status. Pon appears to be a good model for the Hainanese concept of a smart-looking personality. มีการไหว้เจ้าที่ข้างนอกเสร็จนะครับก็จะเข้ามาสู่พิธีการกราบไหว้บูชาองค์เจ้าแม่นะครับพิธีนี้นะครับเรียกเป็นภาษาจีนไหหลำว่าเห่งตำเหียนหลี่นะครับหมายถึงการเคารพบูชาแบบตติยะคับรบนั่นก็คือการบูชา3ครั้งนะครับผมก็สำหรับชาวจีนไหหลำนะครับก็แน่นอนว่ามีการรักพวกพ้องนะครับทุกคนเนี่ยมีศักดิ์ทุกคนมีความสำคัญนะครับก็เลยให้ทุกท่านนะครับเข้าร่วมพิธีด้วยกันนะครับแล้วก็แสดงถึงความใจใหญ่ของคนไหหลำนะครับเราไม่ได้ไหว้เจ้าแค่เทพองค์ประธานของศาลเท่านั้นแต่เราจะไหว้เทพเจ้าองค์อื่นๆที่เป็นเสมือนแขกของเทพเจ้าประจำศาลของเราด้วยนะครับมีการตั้งโต๊ะซ้ายขวานะครับเพื่อรับรองเทพเจ้าที่มาเป็นแขกของศาลเจ้าของเราด้วยนะครับผม Apart from the exciting atmosphere in the shrine, another point of curiosity is the small opera theater with strange-looking features located at the front of the shrine. Learning from Sitipon and Pon, the shrine will organize performances usually in the form of Hainanese-style puppetry during the important festivals. Go Ang is the head of the opera company called Golden Dragon Puppetry. The company is only one of 2 Chinese opera puppetry companies still operating in Thailand. Go Ang tells us that the company presents stories of love and success, since these are performances taking place within the context of auspicious ceremonies. This is in contrast with the deities performances that concern the subjects of fighting and competition to attract audiences that want exciting content. In this day and age, it's hard to find young people who understand the Hainanese language used in performances. But Go Ang isn't discouraged, since people other than the shrine's regular visitors also form her audience base. อยู่ที่คนรักษาศาลเจ้าจะโตไปว่าจะเอานิ้วมายังไงยังต้องเอานิ้วมาเล่นไม่มีคนดูให้เจ้าดูก็ยังไงต้องรักษาเล่นนิ้วอยู่ให้มีนิ้วอยู่แล้วต้องมีวันนี้ว่าวิธีไหว้เราต้องมีดนตรี
Apart from Taiwa, another goddess who is deeply woven into the fabric of the Hainanese community is Tubtim, also known as Tue Boi Teng Neon. She is revered by people of the waterways. But it seems that Thai people's understanding of the goddess is a bit removed from the old Chinese beliefs. Calling the goddess by the name Tubtim has caused many to confuse Tue Boi Teng Neon of the Hainanese people with Ma Zhou, who is goddess of the Daeju people. Ma Zhou is also associated with sea travel. Long 1919, or Hue Junglong, is an old property of the Wang Li family. Long was an historic port where Chinese people got on and off steamboats. The courtyard also houses an image of Ma Zhou. The goddess continues to be widely revered among Chinese descendants to this very day. พี่ก็เติบโตที่เนี่ยแล้วพี่ก็เรียกเจ้าแม่องค์นี้ว่าเจ้าแม่ทับทิมตลอดวันดีคืนดีคุณน้าคือคุณหญิงจำรงศรีก็บอกพวกเธอเรียกผิดต้องเป็นหมาโจ้เพราะหมาโจ้คือเทพที่คุ้มครองการเดินเรือเจ้าแม่ทับทิมเรียกไม่น่าจะถูกต้องนะคะจริงๆแล้วเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยน่าจะหมายถึงจุ้ยบ่อเนี้ยวของพวกไหหลำซึ่งอยู่ที่สำเสนนะคะแต่องค์นั้นท่านก็เป็นเทพผู้คุ้มครองการเดินเรือเหมือนกัน The Thai people tend to refer to the deity according to the blessings they seek. So in other words, simplicity is the key in the assigning of names rather than the consideration of the legends associated with the respective deity. เทพที่คุ้มครองการเดินเรือให้สามีเดินเรือได้ปลอดภัยที่สุดก็คือเจ้าแม่ทับทิมเหมือนกับแม่ย่านางเรือฉันจะเรียกว่าไงฉันก็เรียกเจ้าแม่ทับทิมเพราะเป็นภาษาไทยทำไมฉันจะไปเรียกหมาโจ้หรือจุ้ยบอลใช่ซึ่งจะต้องแยกแยะว่าองค์นี้เป็นไต้จิ๋วองค์นี้เป็นไหหลำแต่ในสังคมไทยเนี่ยเราไม่เรียกอย่างนั้นเพราะว่าเราในสังคมในแม่นะเราก็ถือว่าเจ้าแม่ทับทิมก็คือเทพที่คุ้มครองสามีตนให้สามารถจะประกอบกิจการค้าขายได้สำเร็จเดินทางไปและเดินทางกลับมาได้ The place has now been adapted for contemporary commercial purposes, and yet there are some remaining aspects of the old characteristics embedded in the structures and designs. Go Meng was a tenant who grew up in the Hue Junglong area. She has a special connection with the shrine of the goddess Ma Zhou. Go is now a caretaker of the shrine. Those who visit the shrine to pay respects to the goddess will always see Go. ที่นี่เหรอฮะก็มาช่วยไขทูบเทียนเช้าขึ้นมาก็มาทำความสะอาดหมาโจ้แล้วก็ชงน้ำชาถวายหมาโจ้เมื่อก่อนเราก็ชาวบ้านอยู่กันธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเมื่อก่อนเช่าของหวังหลีอยู่ใช่ไหมใช่นายท่านใจดีมากเลยเมื่อก่อนเช่าเดือนเท่าไหร่เดือนละ600ไปหาที่ไหนมีทานสุกี้มื้อนึงยัง1,000 กว่าเลย Daeju people form the largest group of Chinese spread all over Thailand. So being the majority Chinese population, the Daeju people have many deities that are revered throughout their communities. Another legend that inspired the founding of charitable organizations is that of Thai Hong Kong, who lived over 900 years ago. According to historical records, Thai Hong Kong, also known as Thai Hong Josu, was not a Daeju by birth. He was a monk who traveled from another prefecture and settled in the Daeju prefecture during the Song dynasty. Throughout his life, he contributed enormously to the public interest, such as building bridges, helping locals who had fallen ill, and serving as an undertaker for the deceased who had no family. หลังจากที่ท่านมรณภาพไปเนี่ยคนแต้จิ๋วเนี่ยก็เอาท่านเป็นแบบอย่างแล้วก็สร้างศาลเจ้าระลึกถึงท่านบูชาท่านนะฮะแล้วก็
ไปแสวงบุญในที่ที่เป็นสุสานของท่าน แล้วก็วัดที่ท่านเคยจำพรรษานะก็เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ของท่าน แล้วเกิดสิ่งอีกอย่างหนึ่งที่เกิดตามมาก็คือช่วยกันสร้างกุศลสถาน หรือจะเรียกว่ามูลนิธิอย่างปัจจุบันก็ได้นะกุศลสถานที่ช่วยกันสร้างเนี่ยทำตามอุดมการณ์กับเจตนารมณ์ของท่านนะกุศลสถานอย่างนี้คนจีนเราเรียกว่าเสียงตึง On the opposite side of the headquarters of the Bao Dek Dung Foundation in Bangkok is a shrine which hosts the image of Thai Hong Kong. Constant streams of visitors come to pay their respects. Ajahn Setupong Chongsanuan is an independent scholar in the field of Chinese religion and culture. He tells us that the Daeju region was heavily populated but had a relative scarcity of resources. In their struggle, the majority of Daeju people had to travel to other places to set up trade connections. Among the familiar names of the Jiaosua merchants, many of them were Daeju people who arrived on these shores and rose to great wealth and status.ปักธูปไหว้ธูปดอกแรกข้อที่หนึ่งธูปดอกแรกใช่เพราะว่าไงหลังจากพอศาลเจ้าเปิดประตูก็เข้ามาไหว้ถือว่าดอกแรกของปีใหม่ปกติเนี่ยศาลเจ้าหรือวัดเนี่ยเขาจะปิดประตูพอเปิดประตูปุ๊บคนก็จะแย่งเข้ามาปักธูปเรียกว่าธูปดอกแรกของปีแต่จริงๆแล้วก็คือดอกแรกของเราเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าใครคนแรกนะอีกจุดหนึ่งก็คือที่มูลนิธิปอเต็กตึงเนี่ยหลังจากภาคเก่งเสร็จเนี่ยเขาก็จะมีการมาขอยันไต่ฮงกงหรือเรียกว่าฮูนะจะเป็นฮูสีแดงซึ่งต้นแบบเนี่ยเป็นฮูมาจากประเทศจีนฮูไต่ฮงกงเนี่ยก็นิยมเอาไปติดบ้านแล้วก็พกติดตัวนะเชื่อกันว่าท่านองค์ไต่ฮงกงเนี่ยท่านมีเมตตาสูงนะท่านมีเมตตาคุณสูงโดยโปรดทั้งมนุษย์แล้วก็วิญญาณดังนั้นเนี่ยคนจีนเชื่อว่าฮูยันของท่านเนี่ยแม้แต่วิญญาณที่ร้ายก็ต้องหลีกไปหลบหลีกไปเพราะว่าชาวจีนพ้นทะเลที่มาเนี่ยยังต้องมีการกักกันโรคระบาดอะไรต่างๆนะทางปอเต็กตึงเนี่ยก็ได้มีส่วนในการเป็นหลักเลยเป็นเสาหลักในการช่วยเหลือนะฮะแล้วก็ทำให้คำว่าข้าวต้มชามแรกเนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งที่ในหมู่ชาวจีนพ้นทะเลยังเล่าขานกันภาพล้ำลึกถึงจุดกำเนิดนะโรงพยาบาลหัวเฉียวก็คือสถานพดุงครรภ์นะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมีบทบาทในการช่วยคนจีนหรือคนเชื้อสายจีนเนี่ยที่ประสบปัญหาในการคลอดลูกนะแล้วก็ให้ชีวิตเนี่ยเริ่มต้นชีวิตด้วยความปลอดภัยแล้วก็ถูกสุขอนามัยนะฮะอันนี้เริ่มเลยโดยมูลนิธิปอเต็กตึงเนี่ยมีส่วนเลยนะแล้วก็พัฒนาเป็นโรงพยาบาลหัวเฉียว From the humble beginnings of community faith, non-profit organizations were set up to keep extending the breath of life for humanity. As a rescue foundation, the Bao Dek Dung Foundation originated from the Chinese principle that traditional religious beliefs must inspire and generate commitment in performing good deeds. On the next episode, our Spirit of Asia team continues exploring the world of another god whose image features in almost every overseas Daeju community. From there onwards, we take another route of exploration and branch off into the world of the Hindu gods. Although the majority of followers are not Indian descendants, the strength of their faith takes on distinct expressions. How did the movement of the younger generation come about? Join us next week on Spirit of Asia.